Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыта Саха телевидениетын саҥа күн биэриитэ уһугуннарар эһигинниин эпииргэ бииргэ буола кэллим ыытааччы Гея Буртахова. Санатабын бүгүн от ыйын сүүрбэһис күнэ, нэдиэлэбит күнэ, оптуорньук. Үөрэ-көтө саҥа күнү көрсүҥ диэн бука баргытын ыҥырабын. Онто бүгүн аан дойдуга саахымат уонна минньигэһи сөбүлээччилэргэ туорт күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу манна сыһыаннаах дьону билигин ото үгүстэрэ туорт астаан атыылыыллар, чугас дьоннорун да күндүлүүллэр. Бу манна сыһыаннаах дьону бука баргытын эҕэрдэлиибит. Оннотон саахымат эйгэтигэр сылдьар оҕолору, улахан дьону эһигини эмиэ бу профессиональный бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибин. Себотто бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги олус интэриэһинэй темалары кэпсэтиэхпит. Уопсайынан бу өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар баһаар туруга хайдаҕын биһиги билиэхпит. Оннотон ФПК бу Якутия хаҥа продукция таһаарбыт эбит, туох продукциятын таһаарбыт, ону эмиэ биһиги бэт сотору кэминэн билиэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай куораккоттон сарсыарда түтүгэр кыратык буруолаах курдук, халлааммыт тургутта бүгүн улуустарынан хайдаҕый, ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 20-24 күнүс 28-33 градус куйаас. Илин эҥэр улуустарыгар 22-24 күнүс 31-33 градус куйаас. Соҕуруу улуустарга 18-21 күнүс 23-26 градус сылаас. Бүлүү бөлөх сүнньүнэн 15-18, күнүс 18-25 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 18-20, күнүс 22-26 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда алтаҕа 18 градус сылаас, күнүс 16-26 градус. Халыма Индигир улуустарыгар 11-21, күнүс 14-25. Дьааҥы улуустарыгар 17 сүүрбэ, күнүс 19 сүүрбэ 5 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 14-16, күнүс 16 сүүрбэ градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүүрбэ градус сылаас, салгын баттааһына 746 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна бу күнү 28-30 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Үгүс дьон отто бэйэ-бэйэбитин көрүстүбүт таһассыардаттан үтүө сарсыарданан эбэтэр дорообо диибит уонна туох сонун диэн сонун кэтэһэбит күүтэбит. Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна эһиэхэ анаан. Эфирге сонуннар үтүө сарсырданан. Горнайга турбут ойуур баһарын умуруорууга аны студеннар баҕа өттүнэн кыттыһаллар. Өрөбүллэргэ сэттэ ыччат Маҕарас нэһилиэгэр тиийэн уоту бохсууга үлэлиир. Баҕалаахтары республика студеннарын этэрээтэ муһар, үлэни-хамнаһы сүрүннүүр. Быстах кэмҥэ үлэҕэ ылар хамнас төлүүрүн таһынан босхо аһынан хааччыйар. Хомуур ойуур баһаарын сезона тохтуор дылы салҕаныаҕа. Хамнастарын расчет алаллар тугунан чааһынан болар. Бригада, например, үс күҥҥэ участок бериллэр. Ол участок умуллардахтарына икки хатта он икки хакковой болар чаастара. Үс күнтэн антах уһаатахтарына икки он аҕыс хакковой курдук болар. Суругунан боллар туох диэн до конца пожароопасного периода в районе барбыт хиддерiyер. Вот условиялар там боллар онна анаратах босхо дьон беребит ханна быраҕалларына. Вот биһи манна Якут лес ресурсын кытта бэйэбит договоренностаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Алтан нэһилиэгин биир тарбахха баттанар, ытыктанар үлэ бэтэрээнигэр, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгунугар, олоҕун сылгы иитиитигэр анаабыт Роман Стручковка 75 сааһынан Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ бэлиэни туттардылар. Роман Егорович Алтан нэһилиэгэр өр сылларга үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик үлэлээн улууска, республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын салаата сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Кини дьоҥҥо үтүө сыһыанынан, көнө майгытынан, сыралаах үлэтинэн дьон-сэргэ махталынылар. Олоҕун сыспай сиэллээх ханаабыт кырдьаҕас сылгыһыт билигин даҕаны хаһаайыстыбатыгар сүөһү сылгы тутан үлэ үөһүгэр сылдьар. Тыа сиригэр ыччат билигин хаалан үлэлээн олоҕун оҥостубута, үлэлээтэххэ үлэ баар, тыа хаһаайыстыбата сайдан туһугар үлэлиэххэ наада, сыралаһан, үчүгэйдик бэрээдэктээхтик сылдьан. Үлэттэн-хамнастан куттанымыахха наада. Ол ыччаттар кытаатын дойдугут, нэһилиэккит туһугар үлэлээн диибин. Математика моделированиета соруктар уонна иһитиннэриилэр. Инник ааттаммыт конференцияны Дьокуускайга Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка ыыталлар. Тэрээһиҥҥэ Россия наукатын академиятын Сибиирдээҕи салаатын уонна Соҕурууҥҥу федеральнай университет үлэһиттэрэ кыттыһаллар. Онлайн уонна үгэс буолбут ньыманан буолар конференцияҕа кыттааччылар техника уонна билим эйгэтигэр прикладной математиканы туһаныыны теория боппуруостарын ырытыһаллар. Бу билигин бу математиктарбыт биир улахан конференцияларын ыыта сылдьабыт. Бу конференция улахан федеральный грант, супергрант иһинэн ыытыллар. Былырыын коронавирус буолан бу бэйэбит Дьокуускай куорат иһигэр хатаан ыыппатахпыт, атын куоракка буолбута. Быйыл иһин хатанна. Биһини өйөөннөр бу улахан баҕайы ааттаах дьоннор кэлэннэр биһиэхэ кыттыыны ыла сылдьаллар. Академиктар, членкордар да бааллар. Фимболта доктор, доктор наук, Сүбэтин таха кандидат наук киин кэлэнэ неделяны быһа открытый лекциялар, докладтар иһин буолуохтара. Биһи бу математическай наукабыт үчүгэй хайдылаах күүстээх диэн ынырыктык үөрэбит. Оны бу математическайтан наукаттан хагалаан атын наукалар бит эмиэ үчүгэй таһым үрдүк таһымга тиийэн эрэллэр. Сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпэр Елизаветаҕа махтанабын. Оттон маннык куйаас сайыҥҥы кэмҥэ киһи элбэх ууну иһиэхтээх диэн этэллэр. Онуоха киһиэхэ өссө эниэргийэни биэрэр утах дьэ айыллан таҕыста. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ ФПК Якутия сүрүн технолога Юрий Спиридонов бүгүн биһиги студиябыт сарсыардааҥы ыалдьыта буолар. Юрий Афанасьевич үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ бу хаҥа айыллан тахсыбыт киһиэхэ энергияны биэрэр тонизирующай диэн буолар ди. Утах туһунан баҕастаһарда тарыҥ буоллар. Биһи тонизирующай киһиэхэ сэниэ биэрэр утахпытын 2019 сылга оҥорбуппут. Ол курдук били саҥа сүүрээнинэн сиэттэрэн тоҕо диэтэххэ биһи олохпут түргэтээн иһэр, биһи ону бары билэбит. Ол иһин киһиэхэ эбии хаһан баҕар энергия күүс наада. Холобур, киһи урукку кэмҥэ аҕыйах дьыаланы оҥорор буолар, билигин кэмҥэ элбэх дьыаланы оҥорор. Ол иһин онно эбии энергия буолун диэн маннык утаҕы оҥорон таһаарбыппыт. 2019 сылтан үлэбитин саҕалаабыппыт. Себетті бу тонизирующий утаҕы, киһиэхэ энергияны берер утаҕы толкуйдуурга туох ханааттан кэлбиккити. Уонна бу манна ол утах турар ду? Баар, аха. Хантыката баары көрүөххэ. Бу утахпыт икки раз тараҕа оҥоһуллар. Бу 0,35 литрэлээх уонна 0,5 литрэлээх. Бу хаҥа аныгылыы диэн буолар, таралаах. Уонна бу 0,5 стандарт диэн буолар. Итирдик. Аны улаана биһиэхэ Дии салайааччы Павел Степанов сорудах биэрбитэ. Кини хайаатар даҕаны маннааҕы компанияны туттуохтааххыт диэн эппитэ. Ол иһин биһи биологическай наука докторыгар Борис Моисеевич Киршангольска тахыппыт сибээскэ, кинини кытта сибээстэһэн договор түһэрсэн, үлэбитин саҥалааппыт. Кини брифтен оҥороҕун, техзадание курдук, ол брифпытын көрөн баран тута эппитэ, компанияңыт таба баантата диэбитэ. Тоҕо эттэххэ саха иһигэр киһи ону барытын билэр, киһиэхэ туһалаах синьэни биэрэр, уонна онон сиэттэрэн салгыы үлэбитин саҥалаан бу напиток оҥорон таһаардыбыт. Аны туран буллааны билигин энергетическэй утахтар диэн ити эдэр ыччатылан иһэрин көрөөччүбүнэ. Дьаһалайдыбыт биһиэхэ сэниэ биэрэрин курдук диэн араас омук кононуну дьон сөбүлээбэт иннэ туох эрэ киһини маннык тардар ыҥырар туох эрэ туспа свойстволаах оҕолорго олох көҥүллэммэт диэн эмиэ этээччилэр. Сэп, оттон бу биһиэхэ Саха сиригэр оҥоһуллан таххар бу энергия киһиэхэ сэниэ, күүс биэрэр утахтар бу утахтартан туох уратылаахтарый? Ити үчүгэй вопрос биэрдиит. Холобур, биһи бу оҥорон таһаарбыт утахпыт ол атын утахтартан ураты буолар. Тоҕо диэтэххинэ, энергоноситель диэн баар, ол сүрүн компоненнар диэн. Хөп ити туора утахтар киэнэ гуарана, таурин уонна кофеин диэн буолаллар. Онтон биһиэнэ эппитим курдук таба паантата. Холобур, ол иһин кини буортута суох биһиэнэ, холобур, уонна сэниэ биэрэрэ эмиэ быдан атын буолар. Холобур, анарааҥҥылар. үксүн саахар нөҥүө дии күүстэни берелер, онно кофеин күүскэ киһихааны киирэн хөп. Онтон биһи утахпытар булаҕына таба паантытан эпсарин диэн компаниянан киһиэхэ күүстэни беребит. Таба паантата диэн тугу этэр этэҕин? Таба паантата диэн Дьоҥҥо өйдөтөн биэриэххэ. Таба муоһуттан оҥоһуллар. Онну бытыртан бараҥын мягкое экстрагирование диэн нуччалыы эттэххэ, ол лабораторияҕа туохха Институт биологии и проблем криолитозоны сыахтаахтар. Ол сыахха итинник водный раствор оҥорон таһаараллар. Өссө манна көрдөхпүтүнэ, онтон атын араас элбэх утахтар бааллар. Дьэ, бу лайк диэни көрөбүт, араас элбэх бу утахтар тураллар. Бу тустарынан биһиэхэ кэпсиириҥ буолар, бу утахтар, утахтар тустарынан. Аха, бу биһи туох бу быйыл барыта оҥорбут утахтарбытын аҕаллым. Ити лайк диэн Бу хаҥа барыта утахтар. Бу биир сыл устата оҥоһуллубуттар. Ону аҕаллыбыт ити билсиһиннэрээри. Маны таһынан биһиэхэ хэттэ онтон тахха араас утахтарын оҥоробут. Оппутугар сразу тута объем туһунан этиэҕим биһи сылга 10 миллион литра утаҕы оҥоробут. Биир суткаҕа икки сменаҕа биһи 5 литраны кутабыт. Ол иһин холобур сыл аайы хайаатар даҕаны саҥаттан саҥаны оҥорон иһиэхтээхпит. Бу лайк диэн туох импортозамещение диэннэн биһи оҥоробут. Той таха биһи сүрүн конкурентмут утаралаһааччыбыт Coca-Cola, Fanta, Sprite диэн буолаллар. Кинилэр хэттон бырыһын рынок тутан олороллор. Онно нуччалыы английскай диэтэххинэ там B2B продажи, бизнес to бизнес, онно хаччы барыта онно бар. Ол иһин кинилэри кытта күрэхтэһээри биһи бу маннык продукцияны оҥорон таһаарбыт, биһи продукциябыт качествота үрдүк, сыаната удамыр буолар. Онно самое главное круг сибиһэй. Хадара маннык ФПК диэни көрдөххө маннык квас маннык билиҥҥи кэмҥэ били тус тымныы кваһы дьону мин аһаасынар. Эһи оннук квас оҥорон таһаараҕыт ту? Оҥорон таһаарабыт. Биһи эпидем курдук оҥорон таһаарабыт элбэх ити квас, чэйдэр, уу, араас маннык утахтар. Уонна кваспыт планы биир сүрүн хайын атыланар ди. Сезонный напит продукт тем болар. Уонна тох мин бэйэм тус бэйэм ханаабар кваспыт бу кэнники время анализтан көрдөхпүнэ биһи курдук полностью маннык технологияны тутуһан оҥоһуллар квас аҕыйах Россия дойдунан. Ол биһиэхэ лабораториялаахпыт чинчийэн көрөр кини хайа баар продукту расшифровка диэн оҥорор. Ол ата химическое, микробиологическое анализ оҥорон структуратын, свойствотын, параметрдарын барытын таһаарар. Ол ханнык баар продукты биһи расшифровкалаан кэтээн көрүөхпүтүн сөп. Оны ол кэтээн көрүүбүтүнэн биһи кваспыт качество үрдүк, уонна туох баар технологическай процесс барыта дьиҥнээх брожение, тыыннаах брожение тутуллан оҥоһуллар. Оттон тугу барытын оҥорорго маныаха качество наада диэн этэллэр дии. Качестволаах продукцияны оҥорорго эһиэхэ туох биэрэрий, тугу туттаҕытый? Качестволаах продукцияны оҥорорго мин тус бэйэм санаабар, уонна мин бииргэ үлэлиир коллегаларым туохтарынан үс туох наада хөп сүрүн бастакытынан үчүгэй оборудование буохтаах. Биһиэхэ оборудованиебыт Чехия чешское оборудование 2005 сылаахха киирбитэ, ону таһынан бэйэбит куруук саҥаттан саҥаны кэлэрин иһэбит. Ол курдук холобур 2014 сылаахха саҥа ууну ыраастыыр станция кэлэбиппит. Ол ууну ыраастыыр станция бурустой станция уотах тойтахы биһи хобуоппут аттыгар сир анныттан таххар артезианскай уулаахпыт 500 метр дириннээх. Холобур онтон салгыы уллаҕына оборудование кэнниттэн үчүгэй кадрдар наадалар дии. Биһиэхэ дьоммут барыта 15 син сыл үлэлииллэр, куруук сайда тураллар. Ону таһынан холобур үлэҕэ биһи киин куоракка үөрэммит, үөрэх кыһатын барбыт студеннары ылаһатыыбын холобур. Кинилэр таһымнар үрдүк буолар. Уонна били специальностьпыт узкай дии. Производство напитков диэҥҥэ холобур Екатеринбург, Москва, Питер эрэ куоракка үөрэнэллэр оҕолор. Сеп онон салгыы бу түмүккэ туох былаан баар? Эһиэхэ дьэ бу утахтар бу сылга бу барытан оһоллон тахсыбыттар бу кэлэн тураллар. Оннуттан манан эрэ бүппэккит буолуо. Дьөссө туох эрэ былааннар баар буолуохтаахтар. Аха. Сүрүн былааммыт диэн биһи холобур салалтабыт хайаатар да качество диир сөп. Тоҕо диэтэххинэ качестволаах продукцияны сыл аайы элбэҕи оҥоруохтаахпыт, уонна сыл аайы биһи объеммут оҥорон таһаарар продукциябыт элбээн, уонна качество тупсан иһэр. Сеп Юрий Афанасьевич бу сырда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр эйиэхэ махтанабыт уонна бу ФПК бу Якутия үүнэ, сайда, чэчирии турдун уонна бу курдук хаачыстыбалаах утахтары оҥорон таһааран дьон астына сөбүлээн ылар буоллун. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Сөп, күндү республикабыт олохтоохторо билиҥҥи кэмҥэ сайыҥҥы кэмҥэ биллэн турар киһи элбэхтэ уута иһиэхтээх, уонна билигин туох биһигини долгутарый? Биллэн турар, билигин биһигини долгутар от кэмэ, от төһө элбэх үүннэ диэн, уонна билигин бу Дьокуускай куоракка буоллун, араас улуустарга буоллун биһиги буруоннан тыынан олоробут. Бу баһаардар дьэ балаһыанньалара хайдахтарый, ону билигин биһиги сотору кэминэн билиэхпит уонна оттон вакцина. Сеп, ону билигин оттон Маҕарас диэки, бу Бэрдьигэстээх Горнай улууһугар бу баһаар. баһаар турбутунан сибээстээн маныаха дьэ Горнайга ойуур баһаарын балаһыанньатын биһиэхэ биир идэлээхпит билиһиннэриэҕэ. Манна 504 киһи, 86 техника үлэлиир. Улууска балаһыанньа уустук. Уоту мылларыыга Россия ыксаллаах быһыы-майгы министерствотыттан үлэһиттэр үлэлэһэллэр. Маҕарас нэһилиэгин аттынааҕы баһаарга Амма, Таатта, Томмот, Алдан ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ көмөҕө кэлэн үлэлэһэн эрэллэр. Биһиги бүгүн үс команда буоламмыт Чурапчы, Амма, Алдан филиаллары буоламмыт Горнайга кэлэн турабыт. Ама, эй, ким этэй? Маҕарас бөһүөлэгэр 129 километрга кэлэн турабыт. Мына бу куораттар үлэлии дьоллор эбит. Онтон билигин биһитини улаана антах нөгөө өттүгэр маҕараһынан киирдэхпитинэ ана биир өттүгэр барыахтаахпыт 190 баһар, 190 А баһарга. Балаһыанньа уустук быһыылаах. Кэлэн истэхэ көрдөххө буруота адьаҕай. Столб дыыма иһин биттахха турар. Ону биһи билигин араата бараммыт дэриэбинэ өттүн көмүскүүр гына үлэлиэхтээхпит. Сылбы сорукпут тутахама сылбы сорукпут ол буолар. Онно тылынара түттүн, паустаристон көрөмүт, ыртыкыны кытта үлэлэһэммит үлэлиэхтээхпит. Күннэтэ авиалес охрана көтөр аанньала ойуур баһаарын балаһыанньатын кэтиир уонна мобильнай биригээдэлэргэ суһал дааннайдарынан сорудахтары биэрэр. Бүгүн буоллаҕына бу улуус үрдүнэн 12 баһаарга үлэлии сылдьабыт. Барыта 585 киһи, 13 хорутар трактор. Бу билигин буоллаҕына 5 баһаары көрдүбүт уонна 101 баһаары көрдүбүт. Ити Одунун нэһилиэгэр үс баһаар баарыттан уонна Көнөлөх үс баһаар баар. Биирдии баһаар Олоҥҥо, Мытаахха, Маҕаныга уонна Кэптин нэһилиэктэргэ баар. Ону ити Үрбэбиирис баар ордук сложный диэн этиэххэ наада, тоҕо диэтэххэ Маҕарастан чугас. Ону бу облет түмүгүнэн көрдөххө, сөптөөх үлэ-хамнас бара турар. Түөрт хорутар трактор баар. Ону былааннаммыт хорутуллубут сирдэри барытын эбии УЗИ ыыта сылдьаллар. Авиалеса охрана үлэһиттэрэ бааллар Ханты-Мансийскайдар уонна Амур, Амурскай уоластан уонна Гаулес Ресурс куораттан кэлэннэр ити УЗИ үлэтин ыыта сылдьаллар. Вымпел диэн ааттанар. Бу манна бу мешочектаах буолар. Уонна бу ленталаах цветной. Обычно цветной гына оҥоро Бу мешочегар булана бу оннук схема. Олора бу схема лесного пожара диэн. Бу манныгы ыламмыт бу угабыт. Баайыллар маннык. Уонна бу быраҕыллар. Өбөлүөттэн иһитеттен быраҕыллар. Бу группаларга схеманы руководитель тушения пожара бу схеманы туттарыгар бу үөһэттэн время от времени обновленный бу схема быраҕабыт. Бу манан көрөннөр кинилэр уже опашкаларын оҥороллор, дьоннорун корректировкалыыллар. Онно аналлаах бу вымпел диэн. Бу маннык мал. Бу самолекка биһи постоянно туттабыт, хайаан даҕаны дьаһайдабыт. Манныктар урутун баар буолаллар самолекка. Сири тиэрии, техникалары түмэн, олохтоох дьон түүннэри-күнүстэри ыксаллаах быһыы-майгы байыастарыгар күүс-көмө буолан үлэлэһэллэр. Аһы-үөлү олохтоох дьон бэлэмнээн көмөлөһөллөр. Бары бииргэ түмсэн үлэлииллэр. Уонна бу тохсус июльга мобилизациянан кэллибит. Онон бу үлэлии сылдьабыт. Бастаан 19 киһи буолан кэлбиппит. Онтон бары атын-атын сиргэ ыыталаан үлэлии сылдьаллар билигин. Арахсан хаалбыппыт. Бу аҕыйах буолан хаалбыт манна билигин үлэлии сылдьабыт. Күнүнэн сайан үлэ үөрэҕит хайысхата хайдах эбитий? Тон ыарахан, конечно. Буруо бөҕөтө, тыынарга даҕаны ыарахан. Туох баарынан үлэлии сылдьабыт. Төһө да бүтэһик нэдиэлэ улууска ойуур баһаарын ахсаанын аччатыы буолбутун иһин, билигин да холкутуурбут эрдэ. Бары күүһү ойуур баһаарын утары үлэҕэ оҥоруохха, ойуур баһаарын ахсаанын элбэтиэ суохтаахпыт диэн Ил Дархан Айсен Николаев ыҥырыы ыытта. Михаил Морской Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Горнай улууһугар дьэ баһаар балаһыанньатын эһиэхэ билиһиннэрдибит. Хас биирдии улуустарынан биһи эһиэхэ сырдата туруохпут. Отто билигин биһиги Сунтаар улууһугар скайп нөҥүө холбонобут. Ол курдук Сунтаар улууһун баһылыгын солбуйааччы Николай Александров биһиэхэ быһа эпииргэ скайпка холбонор. Дьэ билигин дьэ кинилэргэ баһаар туруга балаһыанньа хайдаҕын биһиги билсиэхпит. Николай Павлович үтүө сырда. Үтүө сырда болсун. Үчүгэйдик иһиллэр. Иһиллэр. Эһиэхэ дьэ Сунтаарга балаһыанньа хайдаҕый баһаалыста сырдатарыҥ буоллар. Өссө төгүл бу саҥа күн биэриини көрөөччүлэргэ үтүө сарсыарда буолуохтун. Этиэм этэ биһиэхэ Сунтаарга уопсайа бу сааскыттан бүгүҥҥү күн туругунан 69 баһаар регистрацияланар ойуурдарга. Онтон бу 69 баһаартан 46 баһаары ликвидациялаатыбыт. Билигин күүскэ үлэлиир Ыгыатта Түбэй диэки бар баһаарга үлэлэһэ Бу ааспыт сууккаҕа түөрт баһаары ликвидацияҕа биэрдибит. Ол аата ити түөрт баһаартан үс баһаара бу нэһилиэнньэлээх пууннарга потенциальнай суһал боппуруоһу таһаарыан сөп диэммит оттон бу күргүөмнээхтик мобилизованнайдар тахсан бириэмэтигэр техника аҕалан сүрдээх улахан бу нэһилиэктэр халамталарын кытта бииргэ уонна республика оперативнай штабын кытта бииргэ чопчу улахан үлэ барда диэххэ наада. Уонна тиэмэ оттон билигин Кэрбэндээйигэ Муһантис баһаарга бүгүн бу Ил Дархан Алексей Сергеевич Николаев поддержкатынан 2 Ил-76 Минобороны бөлөттөрө кэлэн үлэлиэхтээхтэр. Уонна Ыгыатта таһыгар баар 10 километрдээх баһаарга, 105 километрдээх баһаарга билигин биһиги оперативнай группабыт чилиэттэрэ спасательная служба Артем Яковлев уонна бу манна федеральнай резерваттан кэлбит икки группа хайдан үлэлэһэ сылдьаллар. Манна биһиги бэҕэһээ Күндээдэттэн, Ньурба улууһуттан паром аҕалан Сунтаар автодор бульдозерын суһаллык таһаарбыппыт. Билигин ити бульдозер түүннэри үлэлээн баран туоҕун минерализованнай полоса оҥорон үлэтин салгыы да сылдьар. Уонна бу баһаарга бүгүн эмиэ икки Б-200 сөмөлүөт тиийэн кэлиэхтээх. Бу манан оттон республикабыт оперативнай штабыгар биһиги улууспут аатыттан түгэнин туһанан улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна чуолаан эттэххэ, биһиги улууспутугар быйыл үрдээҕин элбэх киһи мобилизацияҕа кытынна диэххэ наада. Оттон манна кыттыбыт дьоммутугар, сэргэбитигэр барыларыгар махтал. Эр дьоннор бары күччэх ырылуо туппутунан бу манна туора туран хаалбакка элбэх киһи тахсан үлэлээтэ. Кэрэ аҥардарбыт маннаттан эмиэ сүрдээх көмөнү оҥордулар. Нэһилиэктээх, нэһилиэнньэлээх пууннарга ас астаан, уопсайынан оттон сүрдээҕин сомоҕолоохтук үлэлээтибит. Биһиги оперативный штабпыт улууспут аҕа баһылыга салайааччылаах республика оперативный штабын кытта күн аайы сарсыарда аҕыска уонна киэһэ биэскэ элбэх үлэни ыытабыт диэн. Николай Павлович иһитиннэрииҥ иһин махтанабын, ити курдук санатабын күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Сунтаар улууһун баһылыгын солбуйааччыта Николай Александров биһиэхэ быһа эпииргэ тахсан, дьэ, Сунтаарга бу баһаар балаһыанньатын биһиэхэ билиһиннэрдэ. Сөп, отон билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит Саха Республикатын ойуур хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытын ыҥырдыбыт Андрей Егорович Михайлов биһиги устуудьуйабытыгар бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттыыр. Андрей Егорович үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, отто билигин республика үрдүнэн балаһыанньа хайдаай. Холобур, биһиги ити Горнай улууһун кытары билигин кэпсэттибит, Сунтаар улууһун сырдаттыбыт, оттон уопсайынан республикаҕа ылан көрөр буоллахха билигин төһө нэһилиэнньэҕэ баһаар баарый? То билигин республика үрдүнэн 203 баһаар буола турар, ойуур баһаара. Ну, ол бу ойуур хаһаайыстыбатын региональный диспетчерская служба кэтээн көрөр. Иэнэ буллаана балтара миллион га гектар курдук. Онна буллаҕына бу умуруору буолан 65 баһаар ойуур баһаарын умуруорута буола турар. Ити эттэххэ онон Бүлүү бөлөх районнарыгар элбэх баар, Горнайга, Хаҥаласка бар, Уонна ити ОПТ Ленские столбы эмиэ түөрт баһаардаах олорор. Онон балаһыанньабыт, конечно, уустук соҕус. Вот. Ону бу ааспыт сууккаҕа 13 баһаары умурулунна. 13 баһаар буллаҕына буллулар 13 баһаары. Уонна хүрбэһэтте баһаары умурурдулар. Уонна биһиэхэ Б-200 МЧС киэнэллиһиддэр икки штука вертолеттар бааллар. Уонна Миноборона эмиэ хэттэ самолет, хэттэ воздушный судно ыыппыта. Ол иһигэр буоллаҕына үс туох улахан самолеттар, уулаах самолеттар уонна түөрт вертолет кэлэн эмиэ оморуора сылдьаллар биһиэхэ. Уонна ол үрдүнэн өссө биһиэхэ циклон диэн самолет Ан-26 эмиэ үлэлиир ити искусственное вызывание осадков диэн бар. Ол онно кини үлэлиир, били былыт баар буоллаҕына былыттан ардах түһэрэр самолет. Ото билиҥҥи туругунан эһиги дьэ хайдах көрөҕүтүй, бу баһаар хаһан түмүктэниэх курдугуй? Холобур, эһиги мониторинг курдук оҥорор буолуохтааххыт дии? Это мониторинг, конечно, оҥоһуллар. Оттон ити дьоннор бөҕөтө үлэлии сылдьаллар, 2606 киһи үлэлии сылдьар араас субъектартан биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьаллар. Оттон, конечно, ити улахан баһаардары киһи кыаҕынан умурар уустук. Ол иһин буоллаҕына биһи эмиэ бу айылҕаҕа эрэнэбит, ардах кэлиэн наада. Биһиэхэ чоно ити улахан баһаардар утумуллуохтара. А так буоллаҕына, конечно, били кыра баһаардарга киһи кыаҕынан киһи кыайан умарарар. Техникалара баар буолуон наада, дьоннор үлэлиэхтэрин наада күүскэ. Оттон оннук, билигин оннук балаһыанньа. Ол эти биһиги сымыйа ардаҕа эмиэ холонон көрбүппүт дии, түһэрэн көрбүппүт батта дии. Ону тэҥэ биһиэхэ ти араас улахан ти амфибия сөмөлүөттэр кэлэннэр ууну куталлар. Ол элбэх бу бэйэ өттүнэн көмөлөһөөччү волонтердар буоллун, олохтоох дьон да буоллун, бу Дьокуускай куораттан даҕаны көмө барар. Маныаха оттон үлэ хайдах бара турар диэн эн бэйэҥ сыаналыыгыный? Оттон бу манныкка били ардах түһэр самолет наһаа биһиэхэ көмөлөстө. Хас да баһаар оҥорулунна. Ардах кинини таба түһэн уонна булана волонтердарга мобилизованный дьоҥҥо эмиэ биһи махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Потому что эмиэ киһи күүһүнэн төһө элбэх киһи улахан баһаарга үлэлиириттэн минерализованная полоса ороҕор даҕаны илиилэн лопаакканан эрэ хаһыллар. Ол иһин буоллаҕына элбэх киһи эмиэ көмөтө наһаа үчүгэй биһиэхэ улахан күүс көмө буолар. Себотон Андрей Егорович эн бэйэҥ үлэҥ быыһыгар интернет ситимнэрин эмиэ көрөр буолуохтаах. Билигин дьон наһаа ыгылыйан олорор кэмэ. Ыгылыйан ыгылыйар буоллаа дии билигин бары буруоҕу олоробут, бу тыҥабытыгар хайда дьайыай, ыалдьар дьоҥҥо диэн эмиэ дьайыай. Ону сорох-сорохтор эмиэ этэллэр ити баһаары умуруордахтарына ити ол буруота таххар диэн эмиэ этэллэр. Уоннатон бу хаһан бүтэр баһаарай, ити туохтан буоларый, ити хоруйан буолар ду диэн дьон барыта интернеккэ арааһа бары хоруйар. Манна эн туга этиэҥ этэй? Оттон ити дьон этэллэрэ хороҕо, конечно... Күүркэтэн этэллэр. Күүркэтэн буолар, аха. Хороҕун буоллаҕына күлэ саныччыбын, хайда итинник дьоннор Токкуйдаан айан таһаараллара токкуйдаан айан таһаараллар диэн аха. Оттон биһиэхэ буоллаҕына ити биһи саха дьоно буоллаҕына онно манна даҕаны олорон кэлэн уже олохсуйбут дьоннор биһи айылҕабытын наһаа сөбүлээн наһаа хайаан махтанан көрөн бараллар даҕаны хаалаллар даҕаны ол иһин буоллаҕына мин инник санаалары олох ылыммаппын дьиҥинэн инник ойууру уматар дьоннор биһиэхэ суох буолуллара буолуо дии саныыбын дии. Аны туран, били баһаар умуруруутугар, конечно, буруо бөҕөтө буолар. Умуллан эрдэҕинэ иһин биир буруо таххар буоллаҕа били аһаҕас уот суох буоллаҕына. Онтон иһин биир ол буоллаҕына кэнники окарауливание, дотушивание диэн буолар. Ол баһаары умуруоран баран ханна да таххабатын курдук оҥорон баран уже иһирдьэ киирэн биир дьоннор умуруораллар. Оттон буоллаҕына били туох дииллэр ойууру уматан баран ол кэнниттэн дьэ киирэн ону-маны хаһаллар диэн кэпсииллэр дии. Ол эмиэ чэпчэки сыаната чэпчэки диэн буолар. Ону оннук диэн буолбатах. Хин биир сыаната гарь да буоллун туох үүнэн турар да мас буоллун ону. Хыаната арендная платата син биир буолар. Итинник уларытыы 2019 сыллаахха киирбитэ. Постановление правительства о ставках платы диэн. Ол иһин буоллаҕына итинник дьайыы билигин биһиэхэ суох. Наһаа элбэх ыйытыы киирбит, төһө да бириэмэбит бүтэн иһэр буоллар ыйытабын һэп. Бу өртөөһүн туһунан наһаа элбэхтэ ыйыппыттар. Ити айылҕабыт кууран-хатан турар, ити өртүүрү бобон кэбиспиттэртэн буолуо дуу. Урут наһаа инник улахан баһаардар буолбаттар этэ диэн манна хуруйаллар. Баһылай диэн биһи көрөөччү. Оттон урут диэн советский времени этэрэ буолуо, потому что били советский времяҕа элбэх инник авиалесохрана дьонноро бааллар этэ. Почти тыһыынча кэриҥэ парашютист пожарная, парашютист десантник диэннэр бааллар этэ. Уонна самолет были тугунан постоянно көтө сылдьар этэ. Класс пожарной опасности диэн бар, онон көрөн хороҕор даҕаны вообще олорбокко почти көтөр этэ. Көтөр бортугар буолаана ол дьоннор парашютистар олороллор, онно баһаары көрдө даҕаны онно тиийэн умуран кэһэллэр кинилэр сразу ыстанан. Оттон билигин буоллаҕына итинник кыах суох. Конечно, төһө даҕаны биһиги үлэлиирбитин федеральнай центры кытары эмиэ хаччы туһунан кэпсэтэрбитин иһин бир барыта хааччахтаах хороҕор хаччыбыт тиийбэт. Ол иһин буоллаҕына итинник балаһыанньа үөскээн биһиги ити парашютист пожарнайдарбытын сүүс киһиэхэ дылы сокращайдаан эспиттэрэ. Онно бэйэҕит билээт ойуур хаасыатын үлэһиттэрин эмиэ сокращайдаан олох аҕыйах киһи үлэлиһиддэр. Сев Андрей Егорович бу сарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт уонна чахчы даҕаны киһи айылҕаны аһынар. Барыта бу баһаардарбыт умурулланнар барыта урукку курдук этэҥҥэ олоххо үктэнэрбит буоллар диэн оттон биһиги баҕа санаалаахпыт, оннуттан иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Сев күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Впервые в истории Якутии самый северный гастрономический ресторан сибирской кухни «Аврора» стал лучшим рестораном России. С радостью ждем вас отметить нашу победу в ресторане «Аврора». Где не скучно? Где учиться интересно? Где готовят вкусно? Центр по уходу и присмотру за детьми «Белоснежка». Не, дорого. Далеко от школы. Мам, пап! Ильге – это уютные современные квартиры и все необходимое рядом. Школы, детский сад, остановки. Решено, Эльге! Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. С 1 по 31 июля в Центральном кинотеатре на проспекте Ленина, 12, второй этаж, состоится грандиозная распродажа шуб и шапок из норки, бобра и мутона. Производство Пятигорск. Обменяйте старую шубу на новую с доплатой. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарданан санатабын бүгүн нэдиэлэбит иккис күнэ оптуорунньук бүгүн от ыйын сүүрбэ сүүрбэһис күнэ. От быйыл төһө үүммүтүн биһиги Бүлүү бөлөхтөргө сотору кэминэн скайпынан холбонуохпут ол курдук Бүлүү улууһун тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта биһиэхэ сотору кэминэн аһаҕас эпииргэ тахсыаҕа. Билигин оттон буруолаах Дьокуускай куоракка эмиэ сарсыарда буруолаах маныаха киһи буруоттан хайдах харыстанара диэҥҥэ этиэм этэ. Түннүктэргитин арыйымаҥ уонна инчэҕэй маарыланы хайаан даҕаны эһиги баана сылдьыҥ. Уонна өскөтүн эһиги туох таххаргытыгар туох эрэ улахан дьыалаҕа туох буоллаҕына таһырдьа элбэхтэ таххаһатаамаҥ. Хаамыы өссө сарсыарда өттүтүгэр бу баар буруо киһи доруобуйатыгар охсор диэн этэллэр онон бэйэҕитин харыстаныҥ. Сөп, билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунугар болҕойуохха. Эфирге сонуннары көрөҕүт студияға Елизавета Васильева үтүө сарсыардана. Бүгүҥҥүттэн Саха сиригэр хотугу навигация саҕаланыаҕа, уопсайа уунан 1 мөлүйүөн 75 тыһыынча туонна таһаҕас тиийиэхтээх. Итинтэн билиҥҥитэ 747 тыһыынча туонна араас таһаҕас сүөкэммит, онтон 574 тыһыынча туонна миэстэтигэр тиэрдиллибит. Вакцинаны ылыы туһунан этэр буоллахха, улуустар былааны 5% толордулар. Ол да буоллар, кыһыл зонаҕа билиҥҥэ диэри Амма, Үөһээ Бүлүү, Нам, Таатта уонна Чурапчы улууһа киирсэллэр. Онтон Муома оройуона вакцинаны биэрии былаанын 100% кэриҥэ толордо. Бу оройуоннааҕы суһал штаб сөпкө дьаһанан ыыппыт үлэтин түмүгэ буолар диэн республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар эттилэр. Ил Дархан вакцина компанията бытааннык ытыллар улуустарын күннээҕи кэтэбилгэ ылыҥ диэн сорудахтаата. Волонтердар кииннэрэ ойуур баһаардарыгар үлэлиэн баҕалаахтары күүтэр киин итиэннэ Мы вместе кулууп 18 саастарыттан үөһээ саастаах дьону ойуур баһаардарыгар үлэлииргэ ыҥырар. Сыл устата коронавирус дьаҥынан ас эмп таһан үлэлээбит волонтердар аны ойуур баһаардарыгар көмөлөһүөхтэрэ. Онтон киин куорат дьаһалтатын административнай хамыыһыйата уопсастыбаннай аһы тэрийэр сирдэр төһө санитарнай ирдэбили тутуһалларын бэрэбиэркэлиир. Хамыыһыйа чилиэттэрэ өрөбүл түүн 13 аралдьытар сынньатар сиргэ рейдэҕэ сырыттылар. Мантан үс тэрилтэ түүн 12 чаас кэннэ үлэлиирэ билиннэ. Бу сокуону кэһии. Дьокуускайга өссө 10 тэрилтэ фри-зона тэриммит. Ол эбэтэр маннык сирдэргэ вакцина ылбыт дьон QR-код көрдөрөн 12 чаас да кэннэ сынньаныахтарын сөп. Маныаха тэрилтэлэр куттал суох буолуу миэрэтин барытын тутуһаллара ирдэнэр. Сүнү комиссия күн ахсын рейдовый мероприятие оҥорор совместно с полицией. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс нарушение буолла общественное питание маҕаһыыннара именно пиво арыгы заведениялар. Сонуммут итинник тэҥҥэ буолуҥ аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ республикаҕа быйыл отто ити баһаар темата үгүстүк сырдатыллар, ону тэҥэ окко киирии билигин биһиги от тематыгар эмиэ тахсыахпыт уонна вакцина. Онуоха бу быһыыны ыларга эбии 2,5 тыһыынча доза вакцина кэлэрэ күүтүллэр. Быһа холоон 2,5 тыһыынча дозаны тутуохтаахпыт диэн эпидемиологическай балаһыанньаны сырдатар брифиҥҥэ доруобуйа харыстабылын миниистирэ Елена Борисова иһитиннэрдэ. Итини таһынан кини биэс оройуоҥҥа нэһилиэнньэ биэһэн быраһыаныттан аҕыйах киһи быһыы ылбытын, ити олох намыһах көрдөрүү буоларын туһунан иһитиннэрдэ. Билигин биһиги дьэ от үлэтигэр от үүнүүтүн туһунан, окко үлэ киирии туһунан, үлэҕэ киирии туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бүлүү улууһун тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччыта Павел Иннокентьев биһиэхэ быһа эпииргэ тахсар. Билигин биһиги дьэ Бүлүү улууһугар холбонобут. Павел Павлович, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Дьэ, эһиэхэ окко киирии быйыл хайдаҕай, от үүнүүтэ хайдаҕай? Та биһиэхэ быйылгы сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин сезонугар Бүлүү улууһугар 173 тонна оту, 604 тонна сенааһы, 1300 тонна сиилэһи бэлэмниир сорудах сорудахтаах олоробут. Быйылгы сылгантан погодабыт уратылаах буолан ыам ыйыттан бэс ыйыгар дылы курааннаан олус итии күннэр тураннар онтон үрдүк сирдэрбит үүнүүлэрэ мөлтөх. Нэһилиэктэр комиссиялара актарынан онтон улуус комиссията нэһилиэктэргэ таххан көрбүт туругунан оттооһун былаана бу уопсай 17304 тонна оппутуттан Бүлүү улууһа 91% ылабыт диэн прогноз оҥорон олоробут. Ол гынан баран кэлэр кыстыкка сүөһү кормовой балаансатын толорор сыалтан биһи улууска ынах сүөһү сылгы ахсаанын энчирэппэт туһуттан ыраах сытар сирдэргэ улуус үрдүнэн 20 мобильнай биригээдэ тэриллиэ диэн олоробут. Бу улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт уонна бааһынай хаһаайыстыбаларбыт биэрбит заявкаларынан уопсайынан бу 20 мобильнай биригээдэ 2300 тонна оту бэлэмнииргэ бэлэм олороллор. Ону таһынан оттон улуус таһыгар биһиги биир улахан бааһынай хаһаайыстыбабыт Лөкөчөөнтөн сылдьар Харлампьев Афанасий Кузьмич мобильнай биригээдэтэ Дьокуускай куорат арыытыгар хайыы-үйэ баран оттон оттуу сылдьаллар. Ону сылдьаллар. Уон оттон от ыйын 19 күнүгэр биһиги бу туругунан окко 304 тыраахтар, 1472 киһи тахсан, 1659 гектар сир охсулунна, 910 тонна кэбиһилиннэ. Оннотон билигин республика усайынан ыарахан балаһыанньа чоттооһоҥҥо диэн буолла. Ол курдук ичи сетти нэһили улуустарбыт отторун алтуон чэрэ бырыһыан ылабыт диэн олорор буоллахтаныттан биһи улууска билиҥҥи туругунан ичи таска тылааһыҥҥа биэс улахан хаһаайыстыба баҕатын биллэрдэ. Кынан баран бу билиҥҥи туругунан бу боппуруостары бартын бу атырдьах ыйыгар чопчулуохпут диэн олоробут. Се вот бу Павел Павлович бартын отон истэн көрө олорор буолуохтаахыт Бүлүү улууһа эһи диэки баһаар хайдаҕый уот баар дуо? Биһи диэки оттон баһаар бар, бу манна регистрациялаах биэс баһаар бар. Оннонтон бу отчуттарга улаханнык мэһэйдээтэ бу Бороҕон нэһилиэгэр буолар, оннонтон бу улуус дэриэбинэттэн чугаһаан уонна оттуур ходуһаларыгар оттуур сирдэригэр тиийэн бу Бороҕон нэһилиэгэр улахан билигин туругунан ыарахан балаһыанньаны оҥорон олорор. Онотон атын нэһилиэктэргэ да биирдиилээн инник туохтар бааллар. Буруолаах да бүгүн Бүлүүгэ хайдаҕай? Бүлүүгэ тон буруолаах, кынан баран олус күүстээх буруо буолбатах. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон Бүлүү улууһугар биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич кэлээр олор. Билигин бу кэнниттэн порка киирэммит бу Айсен Сергеевиһи көрсөөр олоробут. Сөп, Павел Павлович эйиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрииҥ иһин эйиэхэ махтанабыт. Онуттан бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Сэбити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги Бүлүү улууһун тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытыгар Павел Павлович кэриэн тиийэммит дьэ от үүнүүтүн, от балаһыанньатын биһиги билистибит. Биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр. Сэп олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Чахчы даҕаны баһаарбыт бүтэрэ буоллар диэн баҕа санааларын тириэрдэллэр. Тоҕо лес охрана дьону сокращайдаатылар аҕыйах киһи барытын кыайан көрбөт буоллахтара диэ диэн этэллэр. Кэнэҕэски ыччакка ойууру маһы дьэ хайдах хаалларабыт диэн биһиэхэ манныттан көрөөччүлэр санааларын үллэстэллэр. Барытын саҥа күнтэн билэ олоробут, махтанабыт Гея, спасибо большое за утренние новости диэн ыыппыттар. Үтүө сарсыарда саҥа күннэн Гея сугуннуу бараары сылдьабын ыраах, сир аһа быйыл үүммүт диэн үчүгэй сонуннаах хата дьон биһиэхэ манна хоруйаллар. Үөһээ Бүлүүгэ буруо кыра баар, дьон оттуу сылдьар от үүммүт диэн манна биһиэхэ биир көрөөччүбүт бу санаатын үллэстэн ыытар. Хаптаҕас быйыл маскар үүммэтэх, дэлэйдик үүммүт. Хаптаҕастааҥ дьон, үөрэ-көтө сылдьыҥ, барыта бэйэҕит настырыанньаҕытыттан тутулуктаах диэн Маарыйа диэн биһиэхэ бу биир көрөөччүбүт ыытар. То чахчы эмиэ оннук ээ. Сөп, чэ күндү көрөөччүлэрбит. Ото биһиги салгыы баран иһэр буоллахпытына бу күннэргэ Дьокуускай куоракка окко киири диэн ааттаах бэт сэргэх тэрээһин буолан ааста. Ол курдук сэдэх экспонаттардаах, фотозоналаах, аралдьытар программалаах тэрээһиҥҥэ коллегам Аскалон Семенов ыалдьыттаата. Бөтүрүөп куйааһыттан саҕалаан саха дьонугар окко киирии кэмэ тиийэн кэлэр. Өлгөм үүнүүлээх алаас үрэх аайы күөх солко быйаҥнаах самаан сайын саамай кэтэһиилээх кэрэ кэмин саха дьоно барахсаттар үөрэн-дуоһуйан туран көрсөллөр. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр окко киирии диэн бэрт интэриэһинэй тэрээһин буолан ааста. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык хабааннаах тэрээһин иккис төгүлүн ыытыллар. Үгүс куорат олохтоохторо чуолаан ыччаттар окко киирии диэн от үлэтин диэн тугун чэди билбэттэр сеп. Ол сылтан биһи кинилэргэ бу окко киирии туох бу усенен суолтатын, саамай бу сүрүн окко киирии диэн сүрүн үлэ, сүрүн дьарык буоларын биһиги куорат бу дьонугар сэргэтигэр онтон ыччаттарга оҕолорго билиһиннэрэ сыаллаах оннук бу сиэри-туому көрдөрөбүт. Түмэл тэлгэһэтэ сэдэх экспонаттарынан туолбут. Охсуллубут от сыта сүрэҕи-дууһаны уоскутар. Кэлбит дьон хотуурдары, кыраабыллары илиилэригэр ылан, кыратык да буоллар ходуһаҕа сылдьар тэҥэ сананыахтарын сөп. Хойуу отунан бүрүллүбүт отуу туһатын, суолтатын Саха сирин биллиилээх археолога, түмэл этнография салаатын сэбиэдиссэйэ Василий Попов кэпсиир. Дьэ маннык отууга биллэ турар киһи хоккуту кутуйар буоллаҕа. Ту хирин талан ылаҕын ол бу аартык иһирэ буота бүөм сир. Иннигинэ киһи нус-хас утуйар. Туох да тыас-уус оннук маннык суох. Ардах түсөөнө хатыйбаккын. Ох, тоҕо диэтэ бу халыҥ гына бу алларатта халыҥ буолар, отто үөһэ таҕыстан аайы кэм хайыр. Уонна ниппиэр буоллаҕа сааһынан һытынан кээһэр. Иннинэ туох от куура хаалар. Иннинэ. Туох кырыһаттан бара курдук хаккыраан хаккыраан түһэ турар. Ох, туох да куттала суох. Кэлбит ыалдьыттар сүрүн болҕомтолорун биллиилээх уус коллекционер Марк Петрович Слепцов илиитинэн оҥорбут хотуурдарыгар уурдулар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хотууру туппут отчут тутуһар сиэрин-туомун туһунан сиһилии билиһиннэрэллэр. Ынахпар сыл таһар оту оттуурбар көмөлөс диир бараннар бу күөх оту ылаллар эбит. Уонна буоллаҕына оту ылан бараннар бу туох уган ылаллар. Суоракка. Суоракка. Аха, уонна буолла туохтарын хотуурдарын сотоллор. Маннык. Ол аата буоллаҕына хотуур улатыыта диэн ааттанар эбит. Уонна дьол илин диэки көрөн тураннар уйгу быйаҥ Өссө миэхэ кэллин диэннэр ааттаһаллар, көрдөһөллөр. Онтон буоллаа дьэ ити туохха оллооҥҥо тиийэннэр кыра уот сытырдан отто түһэллэр. Уонна дьэ илдьэ кэлбит бу куораттарыттан ол туохтарыгар уоттарыгар бэссэллэр. Хатан Тэмиэрийэ дьэ тойон эһэм арчылаа абыраа айыны үчүгэйдик аарарбар күүс-көмө буол диэн ааттаан көрдөһөн айылаттан көрдөһөллөр. Саха айылҕа оҕото диэн дэлэҕэ эппэттэр. Куорат сиргэ окко киириигэ сыһыаннаах тэрээһин кэлбит эрэ дьоҥҥо барыларыгар төрүт дойду мүөттээх салгынынан дугуйан, уостубат ахтылҕаны уһугуннаран, тыа хаһаайыстыбата төрүт үгэс инникилээх буоларын туһугар туруулаһыы, дьулуһуу санаатын бигэтик үөскэттэ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ үтүө сарсыарданан билигин биһиги олус интэриэһинэй тиэмэни эһигинниин кэпсэтиэхпит, онон онтон болҕойуҥ. Өбүгэм ситиминэн кэтэхтэн ыытыллар региональнай кыраайы үөрэтээччилэр конференциялара номнуо сарсын буолар. Ото бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Амма түмсүү салайааччыта Ньургуйаана Илларионова. Ньургуйаана үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу бэт интэриэһинэй конференция буолаары турар эбит. Куйаар ситиминэн бу туһунан биһиэхэ сиһилии көрөөччүлэргэ республика олохтоохторугар сырдатарыҥ буоллар. Үтүө күнүнэн күндү республикабыт, Сахабыт сирин бары олохтоохторо. Бу биһиги ити өбүгэ ситиминэн бу куйаар нөҥүө ыытыллар конференциябыт. Бу тапталлаах республикабыт 100 сылын көрсө ыытыллар. Бары билэбит, бары түөлбэлэр, бары нэһилиэктэр, бары общественнай тэрилтэлэр вообще хас биирдии саха киһитэ бу эһиилги буолуохтаах улахан юбилейбытыгар билиҥҥэттэн, былырыыҥҥаттан олох үрдээх күстээх үчүгэй баҕайы хаҥаттан саҥа сонун проекттары киллэрэн үлэлии-хамсыы сылдьар. Ол онно эмиэ бу мин бэйэм төрөөбүт түөлбэм да Болугурум дьоно-сэргэтэ, Болугур муниципальнай тэриллии дьаһалтата, ордук онно туох баһылыгы холбуйааччы Кожурова Сахаяна Юдовна иилээн-саҕалаан бу конференцияны бу былырыҥҥаттан былааннаабыттара. Онтон ити хамсык буолбутугар онно били манна хайда эрэ кыратык хайаан тэйэн биэрбитэ. Онтон билигин былаана оттон хайыаххайын диэн бу куйаар ситимин нөҥүө кыдьык билигин үрдээх элбэх тэрээһиннэрбит үрдүк таһымнаахтык бара тураллар. Куйаар Биһиги көрөөччүлэргэ өйдөтүөххэйиҥ эрэ дьэ бу конференция ис тутулун холобур үс болугур диэн. Оннук. Ити үс болугур диэн бу Амма болугура, Чурапчы икки нэһилиэгэ, Одьулуун уонна Мындаҕаайы төрүппүт, ууспут болугур айыыта. Ол онон сиэттэрэн дьэ билигин бу чинчийии, кыраайы үөрэтээччилэр итиннэ бэйэлэрин сонун этиилэрин, сонун кэпсээннэрин барытын бу конференцияҕа түмэн ыытыахтаахтар уонна ол түмүгүнэн били конференция буолла даҕаны хайаан даҕаны туох эрэ түмүктээх буолуохтаах чибиччи ол курдук били сборник тахсыахтаах уонна биһиги бу Болугур нэһилиэк кинигэтэ ол конференция дьэ материалларыгар олоҕуран үчүгэйдик үөрэтиллибит үчүгэйдик ырытыллыбыт били чахчыларга олоҕуран кинигэ тахсыахтаах диэн итинник ыҥырыы ылбыппыт бу үс били Болугур айыытыттан төрдүлээх уустаах нэһилиэктэр. Ити ол курдук бу Амма Болугура уонна Чурапчы икки улахан нэһилиэгэ Мындаҕаайы уонна Одьулуун. Аны бу конференциябытыгар биһиги ол кыраайы үөрэтээччилэри таһынан экспертнэй хамыһыйаны кэпсэттибит. Экспертнэй хамыһыйабытыгар Шишигин Егор Спирдонович, да, ол өр сылларга оттон Саха музейын баһылаан-көһүлээн салайан олорбут киһибит. Ону кытары эмиэ биир дойдулаахпыт Петров Александр Александрович Санкт-Петербурдааҕы Герцен аатынан университет профессора, кини экспертная комиссия киирэр. Уонна оттон биллэр топонимист Багдарыын Сүлбэ уола Ньургун экспертная хамыһыйаҕа бар. Уонна Оконешников Егор Егорович диэн эмиэ бу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар уонна гуманитарнай чинчийии институтун сотрудника. Итилэр дьэ бу үрдээх үчүгэйдик ити киирбит үлэлэри барытын ырытан, барытын үөрэтэн, көрөн бэйэлэрин сыанабылларын тиэрдиэхтэрэ. Ата бу конференцияны эһиги оҥороргутугар иһин биир туохтан эрэ маннык толкуйдаан оҥорон таһаарар буолуохтааххыт уонна бу конференцияттан эһиги тугу күүтэҕитий? Аха, вот. Оттон били бастакынан туран били билигин биһиэхэ республикаҕа кыраайы үөрэтээччилэр хамсааһыннара үрдээх үчүгэйдик бара турар. Ол олору били биир өттүнэн түмүү кинилэр ити санааларын истии да история хаҥа чахчылары билэ. Вот оннук курдук хэп онно былаана ити ол бу биһиги үс нэһилиэк кыдьык бу холбоһон да бу урут бары биир айыыттан бу болугур айыытыттан били сиэттэрэн били тэнийэн да олорон ол биһи холборон маҕа барбыта Батурскай улус буллаа итини барытын ити эппит эксперттарым үрдээ үчүгдик сааһылаан биэриэхтэрэ да оччоҕуна бу кинигэ тахсыытыгар кэнники кэлэр көлүөнэҕэ били билэллэригэр үөрэтэллэригэр биһаттан бары үлэбит барыта бары тэрээһиннэрбит барыта бу кэлэр кэскилбит туһугар былаа ол онно бу дьиҥнээх бу олоҕорбут чахчылар тиийдиннэр диэн уонна олох били чугас бэтэрээҥҥэ холобура сыалбыт сорукпут биһи ол били болугур туһунан кинигэ таһаарарбытыгар итини барытын үрдээх үчүгэйдик итиннэ олоҕуран били кэнники улахан мөккүһүүтэ хуохта бары үөрэппиппит бары итиннэ бэйэбит санаабытын эппиппит ол киирбит тиллэрин туһугар холобура били Манна та кимнээх кыттыыны ылыахтары уонна конференция хайдах билигин холобур биһини республика олохтоохторо көрөлөр олдор буллаа дии уонна мин бу маннык чахчылары билэбин ээ итини мин бу маны этиэхтээх эбиппин хайдах бу конференцияҕа кинилэр үксэ аҕам хаастаах дьон билэллэр булуохта. Оннук курдук. Аны хайдах киирэллэри? Ону буллаҕына билигин ити кэтэхтэн конференция диэн онно бу чэ тугунан иһитиннэрии сурук бити нэһилиэктэргэ барбыта. Ити нэһилиэктэн билигиҥҥи күҥҥэ били уоннуу били сүрүн һэм биир били хайдара маннык туохтара билэр, үөрэтэр дьонноро бэйэлэрин били санааларын, чэ заявкаларын уже ыытан олороллор. Аха. Эп ыытан олороллор. Бүгүҥҥү күн тиблин баһасыарда болугурдары кытары Сахаян Уйдамны кытта кэсте харыттым. 30 киһи кыттарга уже бэйэтин заявкатын киллэрбит. Онон холобура ити өттүттэн улахан иһитиннэрии бара турар. Кыттааччылар Кыттааччылар уже намно бааллар, кэтэһэллэр, күүтэллэр, бэйэлэрин санааларын, биле бэйэлэрин билэллэрин, чинчийбиттэрин, аахпыттарын, үөрэппиттэрин этэргэ олох били хассыҥҥыны кэтэһэн олороллор. Ити хас чааска буолуой холобур билигин атын улуустар, атын нэһилиэктэр эмиэ ити курдук холобур ыланнар бэйэлэрин нэһилиэктэрин, кинилэр сыдьааннарын, историятын үөрэтээрилэр холобур киирэн көрүөхтэрин баҕарыахтара дии. Кинилэр эмиэ баҕар оннук оҥорорго хананыахтара. Уопут курдук киирэн көрөргө оннук эмиэ буолуон сөп буоллаа. Хас чааска киирэн көрүөхтэрин сөбүй? Онно дуу эбэтэр онно үс болугур эрэ диэн киирэн кэпсэтэллэр. Отон Төһө элбэх киһини хабар? Хүрүн сорукпут үс болугур үс болугур. Онтон буллаҕына били куйаар ситимин нөҥүө буолан ити ссылканы аха төһө кыахпыт оттон тиийэринэн билигин оттон биһиэхэ ити WhatsApp группалар ити үрдээх үчүгэйдик үлэлиир социальнай били ситимнэринэн ити ссылкатын барытын холобура тиэрдэбит, ыытабыт, биһи олох аһаҕаспыт, барыгытын ыҥырабыт, кэпсэтиигэ күүтэбит уонна төһөнөн элбэх киһи кыттар, төһөнөн элбэх киһи бэйэтин санаатын тириэрдэр, төһөнөн элбэх киһи холобура бу үөрэтиигэ кыттар, биһи онон же үөрэбит. Севата бу ити сарда кэлэҥҥэн интэриэһинэй темаҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Уонна чахчы бу хассын буолаары, буолаары турар конференция үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаалаахпыт. Махтанабыт. Сөп, биһиги биэрибитин салгыы ыытан иһэбит. Саха бастакы идэтийбит композитора Марк Жирков 130 итиэннэ саха сыр төрүттэммитэ сүүс сылларга анаан Сыгый кырынаастыыр операны туруоруохтара. Сиһилии Бүлүүттэн Анна Васильева бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Саха бастакы идэтийбит композитора Марк Жирков икки операны суруйбутуттан онтон биирэ хаһан да ханна да турбатаҕа. Онуоха эһиил композитор 130 сааһын көрсө Сыгый Кырнаастыыр оператын самодеятельнай таһымҥа туруоран көрөргө улуус салалтата Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа режиссер Прокопий Неустроевка этии киллэрбитэ. Толкуйдаан конечно, үөрбүтээм. Бастаан сойдаам, конечно, бу хайта-хайта какими силами Онно холбор театр турар опера. Онно мээнэ туохта ылыннан ылаабат опера. По канонам классической опера уруллубут, академическай уруллубут опера. Онон оны биллибэт материал буолла Алексеев Александр Иванович тиийэммит көрсүһүүгэ ылламмыт сөбүлэһэн бараммыт кини сөбүлэҥин биэрбитэ. Онтон дирижер, главный дирижерун Петров Николай Павлович ыҥыран, художественный руководитель Светлана Прокопьевна Бессовнаны ыҥыран сөбүлэһэн бараммыт туох диэтибит кинилэр көмөлөһүөх буолбуттара тылларын биэрдилэр инньэ гынан музыкальный чааһа онно холобура булун сөп буолла балетный сыналарын холобура иһирбэҕин күһүттэрдээххин манна Бүлүү улууһугар онно баар холобура онтон да талдан ылыахпыт уонна кинилэр труппалара эмиэ көмөлөһүөхтээхтэр. Сыгый Кырынаастыыр опера барыта түөрт көстүүлээх, итиэннэ 15 солистаах, онтон уон үһэ эр дьон партиялара. Онуоха артыыстары сүүмэрдээһин олохтоох нэһилиэнньэттэн ыытыллыаҕа. Миэнэ буоллаҕына үөрэҕим сигаратын актерскай, актерскай туохха колледж культуры туоҕа средний үөрэҕи бүтэрбитим. Апрель бүтэһигэр да буолта прослушивание. Онно буоллаҕына боруобаҕа миэхэ туох биэрбиттэр персонаж буоллаҕына персонаһым оҕуруо бытык диэн эмиэ биир ключевой биир ключевой персонаж кыыс аҕата оҕонньор баай бордом киһи ол кини оруолун билигин туох сылдьабын үөрэтэ сылдьабын тылларын хаамай ыарахан диэн хаамай ыарахана диэн туох сложный партиялардаах туга буоллаҕына мелодията мотива туох баа хас биирдии туга буоллаҕына майгыннаспат в основном репликалар хас биирдии бэбээтигэр майгыннаабат ону эмиэ өйдүүргэ эмиэ бириэмэ наада үөрэтэргэ. Марк Жарков Сыгый Кырнаастыр оператын симфоническай партитуратын народнай оркестрга сыһыарыытын саха гимнын автора Кирилл Герасимов оҥоро сылдьар. Ол оҥоһулуннаҕына үҥкүү театрын народнай оркестрын кытта эрчиллиилэр саҕаланыахтара. Ырыат баҕалаах дьоннору ыҥыран, дьоннору истэн, мон партиялары хорох-хорохторго анааммыт, ону анаабыппыт, ону бу кэлэн бу киһин кэлэһэллэбин. Ол дьоннор бу ый иһигэр үлэлээбит түмүктэн иһиттим. Онно лахайдык күүскэ үлэлээбиттэр диэн санаатым. Дьоннор уже хоро-хорохтор наизусть билэллэр кыргыттар истэн холобура үлэ бөҕөтө барбыт диэн. Маннык темпанан бардахпына мин санаабар тахатар эрэл санаа үөскээтэ. Дьиҥинэн бастаан саллар этим. А так билигин буоллааны бурдук. Дьоннор бу Бүлүү дьоно бэйэлэрэ баҕаран туран дьарыктаналлар эбит. Уонна Марш Жирковтарын убаастаан өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлииллэрин үөрэбин. Операны эһиил саас Марк Жирков төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн, саҥа култуура дыбарыаһыгар көрдөрүөхтэрэ. Онуоха Сыгый Кырнаастыыр Саха сиригэр аан бастакы олохтоох нэһилиэнньэттэн солистара сүүмэрдэммит опера буолуоҕа. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Анна Васильева, Иннокентий Колесов. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биэриибит түмүктэн эрэ бу тиийэн кэллэ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыыппыт илдьиттэрин ааҕыым, кэтэһэн олорор буолуохтаахтар ыытан баран, дьон оҕуруоттарын билигин олох оҕолорун курдук көрө сылдьар буолуохтаахтар, сарсыарда турдулар даҕаны теплицэлэрин аһаллар, оҕуруоттарын аһаталлар. Маныаха дьон виноград, клубника, арааһа бара олордоллор батта дии. Тыква бачча улаатта, сайын быйаҥа диэн баран бу көрүҥ эрэ, ол остуоруйа курдук тыкваны бу, бу курдук улааппыт. Дьон арбууһу кытта үүннэрэллэр. Көстөр батта дии. Сеп. Онотон малинабыт сыллата хатар диэн бу Тиэргэннэригэр малинаны олордор дьон бааллар. Бу сыллата хатар дьон хаптаҕыс эмиэ үүннэрэллэр, моонньоҕон эмиэ үүннэрэллэр. Онон дьэ оҕуруоттаах дьон билигин абырана сылдьаллар. Күн ахсын оттон оҕурсууну быһаннар киирэн сиир буолуохтаахтар уонна от кэмигэр бэлэмнэнэр наһаа үчүгэй буолааччы дии били. Сарсыардаттан ийэлэр тахханнар оҕурсууну дьэ элбэҕи ботуччу быһан бараннар дьэ өйүө оҥороллор. Уонна оттуу сылдьаргар киһи айылҕа аһартааны били арыылаах, хаахардаах килиэптааны минньигэс курдук буолар. Оттуу бараары сылдьар дьон баар буолаххытына бука баргытыгар бирибиэт, эһиэхэ оттон күүһү-уоҕу баҕарабыт. Сээп, салгыы баран иһэбит, гея кытаат баһаалыста аах диэбиттэр, күн күбэйэбитигэр, бээбитигэр, хос эбээбитигэр кыралас кумахтаах Бүлүү куоратын далбар хотунугар Екатерина Никифоровнаҕа чөл доруобуйаны баҕарабыт, таптыыбыт, сыллыыбыт оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Бүлүүттэн, Дьокуускайтан, Белорец куораттан махтал, тапталлаах дьоммутугар диэн манна ыыталлар. Гея хуу Морошка быйыл дэлэй киһи хаама сылдьан халтырыйа сылдьар. Күҥҥэ иккитэ уонна хас да биэдэрэ ол быыһыгар бырдах диэн морошкалары ыыталлар. Сеп дьоттон бириэмэбит манан түмүктэннэ диэтилэр. Этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри.